Le yindlela aphila ngayo uPhama, ethengisa impahla esidalatwini. Wakhethwa ukuba ayokubonisa ngale mpahla kwelaseMelika eNew York. Nanjengoko intswelangqesho iphezulu kule dolophu, uPhama ngomnye wabafana abambalwa abaziphilisa ngokuthunga impahla eNgcobo. Ukuthengisa kwamapetawuni kunikeza i-challenge incindezi futhi but ke ngoba ndithanda lento ndiyenzayo than ukuthi ndizofumana ntoni, so ndiyaqhubekeka each and every day ndenza same thing. uPhama angangumntu wokuqala ukuyokubonisa ngempahla yakhe phesheya. Nabo bathungayo kule dolophu bayancedisana naye ukuze afezekise amaphupho wakhe. Sikusuka kwidolophu encinci kakhulu iNgcobo, so kubalekile ukuba aphume aye abantwini azobuya nento nabantu ke ngoba bazothi bayirealize into bangabanyani lento iyenzeka. Nam ndingumuntu ozithungelayo kodwa ke olu lwakhe uhlobo noko lohlukile, indlela uthunga ngendlela ohlukileyo yena. Nam ndingumuntu othanda into eziwini, kusobe ndithanda laa nto ubana into endiyithenge kuyo ndiphinde ndiyifumane kwenye indawo. So umzekelo le into yakudala, even iyaguga. Xa ndandimbuza umfundo yayo wathi uthathe ilaphu letafile, as you can see. Nanjengoko uthengisa impahla kunzima, uyathemba ukuba elithuba lizokuphucula imeko yakhe. I-trip eNew York could help me kakhulu because izondikhulisa in terms of i-fashion le ndiyenzayo, and people will start to take izinto endizenzayo serious. uPhama nabanye abathungisi bayaqhuba ngokubonisa ngempahla kwidolophana ezincinci, bethemba ukuba bazokuyifumana inkxaso. NdinguLwandile Mbulali, eNgcobo.